Kita kedatangan penanya dari Ibu siapa ini? Ibu Nunung ya, di Sampiran. Kita coba bacakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Izin bertanya Pak Dokter, ini dari Ibu Nunung di Wanasaba Kidul. Oh, bukan di Sampiran ya. Ini Pak Dokter, habis sahur minum madu tapi ada batuknya, apakah itu pengaruh karena puasa atau apa Pak Dokter? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau sebab batuknya wallahu alam. Cuma bisa jadi banyak kemungkinan. Satu, batuk itu reaksi saluran nafas kita. Bisa jadi hanya karena debu pun bisa batuk, karena cuaca juga bisa batuk, karena asap juga bisa batuk, termasuk dari makanan. Kalau sejatinya madu itu adalah justru obat batuk. Nah, tetapi madu, dok, bagaimana kalau minum madu kok malah jadi batuk? Satu, mungkin madunya ada gulanya, atau kedua memang mungkin alergi terhadap manisnya madu sehingga batuk begitu. Tetapi nggak masalah sih batuk-batuk yang diakibatkan oleh makanan atau suatu alergi, nanti cukup dibiarkan saja batuknya hilang sendiri begitu. Jadi batuk itu tidak mesti harus obat. Cukup kita itu sebetulnya kalau batuk hilangkan semua hal yang kemungkinan itu jadi sebab batuk kita. Mungkin angin, mungkin debu, mungkin polusi, mungkin asap, mungkin faktor cuaca dan lain-lain. Jadi sebetulnya obat batuk pun itu kan sifatnya simptomatis. Simptomatis itu hanya meredakan batuk, tidak menghilangkan sebab. Iya, jadi sering kami katakan ke pasien itu, martabat pertama untuk sembuh dari batuk adalah hindari sebab batuknya. Baru nanti martabat kedua boleh minum obat kedua begitu. Ya, semoga membantu jawabannya. Ya, untuk Ibu Nunung di Wanasaba Kidul, semoga jawaban dari Pak Dokter tadi bisa membantu ya.